Lotshani noke, gama nginguVusi Ndala. Ngimulakindala. Sibhalele kwa Pitshentshekgulu singebakwandala. Sa silila ngokuthi into zethu zange zakhamba kuhle. Thina soloko salahlekelwa bazali, izinto zethu azikhambi kuhle nakanye. Njengoba fikile bepitshentshekgulu namhlanje kwakwamremi, ngithokoza khulukhulu ngokuthi kade ngilila ngifuna bakhiphe zonke izinto ezimbi eziphakathi kwekhaya ezibhalesa ukuthi ngilale ebusuku, ezingibhalisa ukuthi ngithole imali ngibereke, zonke izinto zami zihlangahlangene empilweni nami. Ejardeni lekhaya pha kwandalapha nje kuguduza izinto khulu, ebusuku asilali. Umfowethu uyangitshela ukuthi ibhimu nayinganapuphu irasi intwanye nje uyithengile ipuphu suvale nokude ukuthi angaraselwa. And then kwaba nasiqed khe saya ehlelweni elinye naye engayingalitshwa ngegama khona la eSiyabuswa, safaka emakhemereni, sangena sabiza umaloya from Leverina, kwabizwa nasibuya khona sesicedile sikhulumile izinto ezo besizele ukuthi sifuna sibuyisele lokho kwakababa ngoba thina siyasogola solo kakuhamba nento zikababa. Hawu, nasibuya kusibona umahakanyana abayi-two aba-black and white. Thina zange ngithi ngikhule ngingaka ngibazi, bangithuse khulu ngoba nawuzako ngitshelwa ngumfowethu ukuthi uzokubona nangithi into ezaziyangibaleka zibetha ureverse ngathi ikolo iyahubha, ngathi baba ke hayi mina ngizazi-ke lezi. Satshela usesi, sesi awa la sisahlelwe. Nasithi siyabakho, omunye watjhinga evrandini, omunye waphuma wakuhamba lo sevrandini sikakakarele-ke, athoma-ke ngiyamphosa ngezinto, ayi wabona ukuthi kumbe waphuma wakuhamba. Ngisabawa mina ihelebho leli ngilithokoze khulu kwakamremi wanamhlanje ngoba bafikile. Amaningi angisanawo khona, ihliziyo yami behlala ibuhlungu everyday, isikhathi nebusuku nemini, ukuthi kanti kwenzakalani ngaphakathi kwekhaya lami mina ngingahelebheki. Baphendula khani amathuna kababa labo baba balele khona, baphendulile baberegela bona, thina abasasicala ubaba. Into izinto ezibuhlungu bezingihlala zingikwarisa, ngihlale ngizicabanga ebusuku nemini. Ngithokoza khulu ngoba ngigcine sengibhalele iPitshentshekgulu ukuthi bangihelebhe. Amaningi ngisamaningi, ngiyathokoza. Thina sithokoza iPitshentshekgulu nobaba umremi nje, kuyenziwa yoke into, ziyakhitshwa izinto, ampuri ngatsho ukuthi siyaberegwa, siba right.